Huwa ta ksun kida klwaan ta hini sayang hiya ni, ida ta tnpusu hini ka ita ni, ini poda gaya ta uri hiya, asi ka poda gaya ta han ini, ini kla sa manu ka huwe sa ka kndsan ta suxan uri, manu kida hmuk qrapan kana ka ita tnpusu hini sayang da ni, wa hmuk sa hmukun kana kulu. So ni do asi ta ka mduwa bale rmngaw ka qita da mhiyu ta gaya hini sayang uri ha. Ni qtai mi na qita tama taro hini sayang uri ka, aso bi saw ni, aso bi bubu na kmkan ku bale msa ni, musa mangal samat ni ka qrapan ka hiya. Manu kida maxal dha idas ni maspat jiyax siida maxal tuki o, hbaraw bi ka mkla saw ni, te bi tlaqin ka ita klwaan hini gaya ta klwaan hini sayang kana ka bbiyax hini ni, ga miyah fa upu hini sayang, gisu na rngaun ka bukung sgaw ruciq hini sayang uri ha, ni boda ta pxan duri, ni, iya asi psai kulu ho, ni prngaw ta pxan duri ga na sun ni, qita ga rmngaw sa siida kana ka bbiyax hini sayang o, ni bitaq naqah kuxul ni, bitaq trusuq doriq o. 獵槍要出寨！獵槍要出寨！獵人要回家！獵人要回家！ Seejiq burung pnaah Taytung hini ka tama Tarung hini sayang, asaw bi musa tmsamat nini ga qrabun kisa ta ha. Maxal dha idas maspat jiyax siida nini, maxal idas qita maxal tuki o, ni hbaraw bale ka bbiyax hini sayang, ni ga miyah fa upu hini sayang, gisu na rmngaw ka bukung psgaw ruciq hini sayang uri, ni boda pxan prngaw duri msa, iya psai kulu han. Ni qtai mi na kska hi sayang ga naqah bi kuxul kana ka bbiyax hini sayang ni, bitaq msang aji do trusuq doriq. 這個獵人在部落裡面，他不是單獨存在的，他跟整個文化的傳承息息相關，卻因為中華民國荒謬的法律，即將要被關進監獄裡。大家覺得合理嗎？不合理。大家覺得應該嗎？不應該。 很心痛的看到這樣的一個判決。槍炮彈藥刀械管制條例針對原住民的自製獵槍，明白的規定，這個部分頂多只有行政罰，沒有刑罰的問題。動保法裡面也規定，原住民如果符合動保法的規範，是可以上山打獵的。 Maxal idas ni pusa mngalay jiyax siida o, tgbawa psgaw ruciq hini sayang o, ida kiya ka dka saw huwe msa ka uda quri Taytung hini sayang psgaw ruciq ha, sruwan na kiya. Ni ida mha pshgun msa 3 hngkawas ni mataru idas o, pila o 7 kbuhung kiya. Ni tama Tarung hini sayang o, maxal dha idas ni 15 jiyax do psaun kulu da. Ni qpuring gisu dmayaw dhiyan hini sayang uri o, ida rmngaw balay, ida mi moda ptutuy nini, ida mi daw qmlahang, aji do mesa ka pusu biyax ita maduk ita tnpusu, hmjil kari Miming Karaw.